Bangsat! Lu nggak apa-apa kan ya? Nggak apa-apa. Udah slow. Dasar nyamuk! Serang! Serang! Lari lu terus! Anjing! Lari lo bangsat! Lu cabut lu. Apaan lu? Polisi. Jai! Ha! To! Jai! Pohonnya. Mantap, mantap. Lega. Nyampe base camp. Tapi lu pelan-pelan anjing larinya. Tolol, lu yang dorong gua. Gua capek. Ngehebut lu. Gua denger lu. Gua denger. Ah, duduklah. Bebas, bebas, bebas. Brengsek kalau ada brengsek. Keluar anjing. Untung gua denger. Pada tolol lu. Lu tolol, segala bilang. Gua lagi demen itu mukulin. Lu goblok pakai acara bilang gua udah pada bonyok begini. Lu kenapa pada nyalain si Koni? Mikir tolol. Kalau kagak ada dia kita ditangkap polisi. Pada goblok lu. Lu kenapa diam, ha? Tok. Si Inu ngomong benar. Kalau kita kagak dibilangin sama si Koni, kita bisa masuk penjara. Bener tuh, Jai. Best friend lu mah. Goblok. Ye. Pada tolol. Mikir lu udah pada tua bangka. Ah, udah, Nu. Suruh beli rokok, Nu. Lu nyedit enggak? Gua kosong. Tolol, kosong nyuruh orang. Ah, suruh ngutang. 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 Ngutang, Tok. Tok, ngutang, Tok. Anjing, kenapa orang banyak gua mulu yang disuruh? Sial, gengnya keras-keras. Apalagi yang bertato tuh, yang lawan gua. Kenapa, Ha? Takut lu? Hah. Tolol. Lawan dia aja kagak becus. Haha. Lu udah lama main di mari. Tiba ngelawan dia doang. Lu bilang dia keras. Tolol. Goblok lu, Ha. Lu udah lama main di sini. Hah? Kenapa lu mesti nanya kayak gitu, goblok? Kalau lu pengen jadi pengecut, lu gak usah main di sini. Tolol. Udah santai. Lu gimana sih berdua emosian aja lu? Ya maaf, Nu. Jai. Bener, Ha, kata si Jaya. Kalau lu mau jadi pengecut, jangan main di mari. Di sini tempat laki-laki yang punya nyale. Bukan kayak lu. Udah santai, santai. Gila lu. Lama tolol. Lama amat lu goblok. Tukang warungnya sial. Rokok, Nu. Rokok nih. Rokok. Koreknya main nih. Korek, korek. Korek apa? Udah, gini aja. Jaga persahabatan ini. Biarpun gimana keadaannya nanti, kita bakal hadapi bersama. Lu jangan pada ngedon. Pada diam lu. Tolol. Tolong, lu hargain gua. Di sini kita menjalin persaudaraan udah lama. Bukan 1-2 tahun. Puluhan tahun. Dengar. Tolol lu. Minjem Jai. Pakai, Nu. Betul tuh kasih Nu, Ha. Apalagi kita ngadu gara-gara perempuan. Gua paling gak suka kalau kita ngadu gara-gara perempuan, goblok. Bukan lu doang, Jai. Gua juga kagak demen ngadu gara-gara perempuan. Gua harap kita semua jangan ada kata musuhan. Cuma gara-gara satu nama, empuan. Kecuali ibu. Gua minta sama lu pada, lu jaga nama geng Ladek. Jangan ada yang menjatuhkan. Kalau seandainya besok ada yang menjatuhkan nama geng Ladek, lu ajar. Kalau lu takut, bilang gua, bilang si Jaya, bilang anak-anak. Jangan takut. Bener, Nu. Gua setuju, Nu. Gua setuju pendapat lu, Nu. Lu selalu bener, Nu. Di mata gua, Nu. Yaudah gua mengintil lidah. Bagus, Nu, kata-kata lu, Nu. Setuju gua. Buat apa kita bikin geng Ladek? Kalau kita ngadu kagak ada yang ngebantu. Kan goblok itu mah. Udah. Yang penting mah jaga nama besar geng Ladek. Betul, Nu. Betul, betul. Geng Ladek. Geng Ladek. Geng Ladek. Geng Ladek. Gua cabut dulu. Ora masih kayak sore. Tolol, domelin gua sama bapak gua. Iya, dia mah anak rajin ya. Dibalik. Gua cabut dulu lah. Lu jaga nih ya markas. Hati-hati lu. Jangan sampai ada yang markas. Lu urak-urak markas. Bersihin markas. Anak dari pagi sore lagi belum pulang. Kemana itu anak? Dari mana ya lu? Lagi baru pulang, mau kemana pondok? Kamu dari mana ya lu? Mau tahu aja urusan anak muda. Bukannya begitu, anak udah gede, bukannya kerja, mikir orang mah. Ini lu sana, jangan pulang lagi. Ya udah, kalau bapak mau begitu, saya pergi. Lu pergi ada ongkos enggak? Nggak ada, Pak. Nih.